រីត្រីនេះលោកគ្រូឆ្លាតចែករំលែកជីវប្រវត្តិសង្ខេបរបស់អ្នកប្រាជ្ញខ្មែរយើងម្នាក់គឺជីវប្រវត្តិរបស់អ្នកភិរុងភាសាអ៊ូដែលជាទូទៅយើងហៅថាងុយនៅមានអ្នកប្រាជ្ញអក្សរសាស្ត្រខ្មែររបស់យើងមួយចំនួនដូចទីទៀតដែលលោកគ្រូបែកគំនិតគិតថានឹងក្នុងពេលវេលាសមស្របដែលលោកគ្រូទំនេរនឹងអាចស្វែងរកឯកសារដែលគួរឲ្យទុកចិត្តបាន ដើម្បីអានខ្លីៗជាការក្រើនរំលឹកដល់គុណូបការៈនៃអ្នកប្រាជ្ញទាំងអស់នោះសម្រាប់ចែកជូនដល់កូនសិស្សរបស់យើងនិងអ្នកដែលមានបំណងចង់ស្វែងយល់អំពីប្រវត្តិរបស់អិសរជនឬអ្នកប្រាជ្ញចន្ទដើមរបស់យើងមានដូចជាលោកតាក្រមងុយជាដើមមានដូចជាបដិជគុណល្វីអែម មានដូចជាបដិជគុណអ៊ំស៊ូដូចជាសម្តេចពិសង្គរីជូនណាតបដិជគុណហ៊ូតតាដូចជាព្រះមនីកសលសូហាយនិងព្រះមហាវីរៈបណ្ឌិតប៉ាងខាត់ជាដើមសុទ្ធតែជាអ្នកប្រាជ្ញរបស់ខ្មែរយើងអញ្ចឹងលោកគ្រូនឹងជ្រាបពេលប៉ុន្តែតំបូងគឺលោកគ្រូត្រូវរកឯកសារសិនថាតើឯកសារនឹងទុកចិត្តប៉ុណ្ណា ដើម្បីលោកគ្រូយកមកចែករំលែកបន្តជូនទៅដល់យុវជនរបស់យើងនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះហើយជីវប្រវត្តិរបស់អ្នកភិរុមភាសាអ៊ូហៅង៉ុយដែលលោកគ្រូមានបំណងនឹងអានជូនបន្តិចទៀតនេះលោកគ្រូអានណាអត់មានការបកស្រាយណាមួយទេគឺយោងទៅលើសំណេរដើមទាំងស្រុងដោយសំណេរដើមនេះគឺមានបោះពុម្ពនៅក្នុងសៀវភៅភាសាខ្មែរ របស់ក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាសម្រាប់កូនសិស្សនៅថ្នាក់ទី 9 សៀវភៅនេះគឺបោះពុម្ពនៅឆ្នាំ 2021 អញ្ចឹងកុំអត់ខាតពេលវេលាយូរលោកគ្រូនឹងអានទាំងស្រុងហើយដាក់ភ្លេងកំសត់បន្តិចបន្តិចចូលទៅដើម្បីឲ្យកូនសិស្សទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ហើយគេងលក់ស្រួលអញ្ចឹងវាជាការរំលឹកជាប្រក្រតីផងទៅដល់អ្នកមានគុណរបស់យើង ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបូជាកម្លាំងកាយកម្លាំងបញ្ញាដើម្បីរៀបចំឯកសារដើម្បីបន្សល់ទុកនៅគំនិតអប់រំជាច្រើនដែលបានបន្សល់ទុករហូតមកដល់យុវជនជំនាន់ក្រោយនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះជីវប្រវត្តិអ្នកព្រះភិរុមភាសាអ៊ូហៅង៉ុយអ្នកព្រះភិរុមភាសាអ៊ូហៅង៉ុយនាមដើមអុកអ៊ូ ហៅក្រៅថាង៉ុយកើតនៅឆ្នាំ 1965 នៅឃុំកំបូលស្រុកភ្នំពេញសពថ្ងៃគឺស្រុកអង្គស្នួលគេបើកបិទមុខកញ្ចក់ណានៅក្នុងខេត្តកណ្ដាលឪពុកឈ្មោះអុកធ្វើជាមេឃុំកំបូលស្រុកភ្នំពេញខេត្តកណ្ដាលមានគោរមងារថាចៅពញាធម្មធិរាម្ដាយលោកជាកូនរបស់ចៅពញាប៉ុក មេឃុំស្ពានថ្មនៅស្រុកខេត្តជាមួយគ្នាឪពុកម្ដាយរបស់លោកជាបងប្អូនជាទួតមួយនឹងគ្នាកាលពីកុមារបានសំណាក់រៀននចើងលោកចៅអធិការវត្តអង្គបឹងចោនៅស្រុកកំណើតរបស់លោកកុមារង៉ុយសំដៅទៅដល់លោកតាក្រមង៉ុយជាក្មេងឧស្សាហ៍រៀនសូត្រហើយបានបួសជាសាមណេរចេះធម៌អាចជ្រៅជ្រះ លុះដល់ព្រះជន្មភ័យមួយឆ្នាំលោកបានបំពេញឧបសម្បទាជាភិក្ខុលោកគ្រូចង់បញ្ជាក់បន្តិចពាក់ព័ន្ធទៅនឹងពាក្យឧបសម្បទាឋានៈពាក្យជានាមមានន័យថាការដល់នូវភាពជាភិក្ខុឬការបានជាភិក្ខុភាពគឺការបួសជាភិក្ខុឬការបំបួសសាមណេរឲ្យបានជាភិក្ខុហ្នឹងគឺជាអត្ថន័យនៃពាក្យថាឧបសម្បទាភិក្ខុអង្គនេះបានសិក្សាស្វះស្វែងរៀន ប្រែព្រះត្រៃបិដកដំបងនៅក្នុងសំណាក់លោកគ្រូអាចារ្យទឹកគង់នៅវត្តអង្គបឹងចោភូមិបែកស្គូឃុំបែកចានស្រុកភ្នំពេញបើកបិទមុខកញ្ចក់អង្គស្នួលខេត្តកណ្ដាលពាក្យប្រត្រៃបិដកនេះមានន័យថាគឺជាប្រជុំនៃព្រះធម៌វិន័យរបស់ពុទ្ធសាសនាមាន 3 ទីមួយគឺសុត្តន្តបិដកទី 2 វិន័យបិដកនិងទី 3 គឺអភិធម្មបិដកអញ្ចឹងឲ្យយើងយល់អត្ថន័យ ពាក្យនីមួយៗបានច្បាស់បន្ទាប់ពីប្រែប្រត្រៃបិដកភិក្ខុង៉ុយសិក្សាស្វែងរៀនវិបស្សនាកម្មដ្ឋាននៅក្នុងសំណាក់ព្រះអាចារ្យជាច្រើនកន្លែងទៀតពាក្យវិបស្សនានេះយើងអាចឃើញ
bong bong dương bong hoặc được không mà đại sinh cung thưa vị bà sơn na nên nít thưa bà sơn na nên núp bị vị bà sơn na nên miền tây thạc ca bị cha na khơi chấp bát đòi bạch nhà bị cha na ban khơi chấp bát nô đầm ná song kha rồi thâu tham cả bịch là ngày nắng cứ chỉ ăn từ đây để bịa thá vị bà sơn na rồi bị ban cha sắc hà bọt một chiều cổ họ lục ban đi mà bị biên nơi khung bài chán sọc phun bính bạc bật một cái chỗ ăn hai bà con bà chị nhận sai thầm mà đá nơi khung khung nơi khung khung nú nâng miên côn chùm nôn của mối nhẹ đai khung nú miên côn pro mà nhẹ chú mô u chóng có chi cả vây miên chú mô là bay khang xâm nôn bộ hạ xa đài khung mô của bó chi cả sĩ có lục ốp ú miên bà chi bài phim khlang khang vô háo nâng là bạch lơ cầm nạp liếm liếm chứ riêng láng prôm chùm mối nâng xâm liêng xa điêu giang bì rô bộm tiếng chùm này khang thô á giang bụng bố đã thưa ôi cả sĩ có ai tiết rộp án sở lãnh túc chi nẹp rách nơi khổng phùm sớp hai bố kê hai có thá bị rộm ngồi bằng tóc mô rộn ẩm náy bàn tăng lô thả cớm bằng bật một cái chỗ cớm ngồi cư chia phê rẽ chuẩn đã thưa tâm nẹ tâm nô rộ viên rịt ở thả bị ban nâng rồi chỉ chuẩn khổng khổng bê rộ đơ rộm hơi bê rộ đơ rộm hơi cõi bí kết ca chỗ cắt cồm ngồi tay tê sá nạp riêng và đáy truyền sốt cầm náp bọn tô đôi xùm niêng xà điếu đô cổ lùi bí phô mùi tù phô mùi tiết xóm đánh tức chất xà nó à nất khám ai khả ánh đại rô nữ cồm phíp xót xói gây cỏ lùi ngôn khá lạc chú lúc khả ánh bệnh bạc xà mạng kì lạ nâng lạ bố tay tùm nôn bôn ba nê rốt ẩm náy bà ràng phíp rô hà rô khuôn chá lát khôn kê chú mô đó là bây là bài này cả vấy sẽ là bạc có cồng ngói bàn lịch lử tự đỏ tì cồng hai xâm đại trạng cái đây bàn hai lô tự chiến thoái bè cà rô ná bè xì dù vạt bè cà rô ná bình bè rì chà hà rơ tế bàn bà tiên đồng vón chì bạc cá nâng cồng mà nghe tha bè phì rôm phía xà ủ nghe ní bà rô hốt bà đọc bè bà chú bòn bằng tóp mốc lô sượt đế xà má chức phía xa bà răng trong bộ phía bà thê bà răng bàn nòm bè phì rôm phía xà ủ tự chúp nẹ xà rầy Susan Capiles chăm bởi lưu rô chung một con chiếc visa bà răng sẽ ra chiếc bộ bọt con áo để dụ bị chiếc thân bút xa xa nạp bằng đất nếu chân nằm bị bọn bộ rối xám sớp nẹ xa đầy Susan bàn oi nẹ bà răng nơi bị chiếc thân có tra xâm đầy trong riêng cầm đáp bè phí rôm phía xa u hàng ngôi tiếng ớ nơi bê đề lộn lãng chiếc rồng vời vì chiếc thân bút xa xa nạp bằng đất bàn bọc bùm cầm nạp nụ chiếc xịp hợp tối chung nôn buồn chạp nẹ sẽ cắp bì lết ban ơi cầm rai chìa prạ mùi riêng trong nón nút chút chụp của quạt là của đơn tham mà riêng cho nón nút cực mật phía phá cho bón lên miền tầm lại bà mạng thế bân bà hai chìa mình thọc thế lúc ta có rong ngay tụi ảnh này chỉ khám bịa tụi này chỉ khám nên này tha tụi mô rạng thiếp slap rư có tụi cao kỳ giá của bạn lúc ta có rong ngay tụi ảnh này chỉ khám không chân nam bị bón bổng bổng đôi xam bổng bốn không chút mẹ dụ chất sợ mùi chân nam đòi bằng sọ tốt nô xa nạ đáy chùm riêng bịa cáp chỉ trả ơn tồn tại kê ban rộ khơi xa đầy môi chùm luôn bằng nó đôi chìa xích cái đấy rùm lực đa tường cho bác kê là cao thơm ấy cho bác là bác thơm ấy cho bác bảo đáy tu miên chun bảo xa đấy nâng bằng nám cồng ngôi chìa đàm đọ xa rõ nâng cao xâm rối bí xếp hư ạ xa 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 khám xa tà bảo tìm phê rô bảo lục bằng đất kim học đử tùm bó chất xa bảo mũi đo tùm bó chất xa phám bảo bốn chẳng nít cứ chìa bảo bọt khá lây bọt nè nè bè phì rôm phía xa u hàng ngói là dựng hạ cà thà lục ta ngói cứ chìa nè bà á xóa xa khám ai rồi bao dương mà rút để bàn bọn xóa xa nà đầy chì tràn xâm rạp bốn khám ai đến phía bà chú bọn lúc hú nơi chăm bàn tràn bè bọn tên nâng ở vấy đa lộ bàn bọn xóa tốt lúc hú sốt ổi xa đạp ná ủng tí hó tặng lúc hú chăm tăng bì nơi nơi riêng bạc đốt mòm lè côn chai sấy sấy cỏ mầm sao cháy riêng cháu đòi là mồm pro sma mày ấy châu cho pro lòng mơ rụp mơ cháu cầm rôm đòi nghỉ nơi thì lý miên bịa thả bùa chẳng là bẹp bọn tần nâng rương chai thô án ấy còn lộp bàn tạ tay clear mà clear bẹp bọn tần nâng bịa đi đài cát mau chìu pro cực oi xóm xóc cầm oi xóa là vậy bùa riêng thô án sastra bà lấy bà rô mà lộ cây cầm bầy dần lọ rồi nhé hay bịa để lộp bàn tạ tay mau nâng dùng mà pra nơi khả năng sắp máy cao phải cho bọn nó nơi tờ trời bình đàn trong cầu đây là cụ bà xa lược lại nơi khả năng thả đến chế mùi chế phí cho ai bà khót chế đo cầm nót bạo rốt tám hẳn vậy nhé chẳng biết bây giờ bọn lô nâng xa nào đây để bạn bảo sao nó cứ nơi tại miền phim logic để dù chôn phía bà cho bọn nó ai dù mà bảo bảo bản chẳng dừng miền tay cao rốt lực đó cũng nụ bà cao rạc bọn lô tại bà nó chẳng là cụ miền bản năng cho nơi khả năng việc trái ní hay là cụ nâng rốt dịp hợp xin xích bẹp bọn tên nâng xa nào bỏ xa nào đây rồi bỏ nè prai khmer dương cho nó luôn bật thọ tiền.